ten Pathen vahchoi khom kit tau hite. Chigenthei lungdonna gam a hin i koma chih chibai bol kit ute, nang nahung jeh nom chom e hen natiu hite. Hello, hello, hello. Pa Mangboi, langa hung ding o. Hello. Mipi ho ading nom chen ding khom u hite. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Danglouvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Na gam nom jo dalha jing jongleng. uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai neipen hinna lhagao hi. Nalungsetna chu pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu vot bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a, O van lallukhu. Chonset genthei muna ahungin. Nagam le chiga a gentheina. Kapa anga pah namtui jin apa. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu vot bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chi genthei lungdonna gam ahin. Lungdon mitlhi pumin kangah e. Tanglouvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu vot bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Nagam nom jo dalha jing jongle. Pung pung kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga kakap pet hi. Namtin lungmol a nahung vah in. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu vot bangin ja in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Hallelujah. O loupi pen, hallelujah. O loupi pen, hallelujah. Kavahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Amen. Tonsot in nangah ahi e. Hallelujah. Amen. Chungvan gama ka in gotsa um. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chungvan gama ka in gotsa. Ana ngaito ding Pakai chita. Ana ngaito ding Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamna gam nom a. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum masot um ngailou. ngaito din Pakai cheta. Lhatdamna gam nom a chun, amen. Lhatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum masot um ngailou ahi. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei i chen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum masot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei i chen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in tuni jong tahsa lhagao damna eipeh kit uvin, lhagao meite ho, tikou dinga ingansena te ho sunjom kit thei dinga phat pha phat hoi eipeu Pa Pathen hijeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang mun khat in sim ding inge. Exodus bung 20 chang 4, chang 5, chang 6 chu in sim inge. Vana hihen, leiya hihen, leinoi twi lah hijongle, imacha lim semthu doi hou dauvin, Pakai na Pathen u kei hi kibahpi bei kahin, doi lim semthu popo nahou thei lou diu ahi. Eihot bolte chu acha anao, khang thum gei, khang thum khang li gei in talent kamatsah ding ahi. Talent kamatsah ding ahi. Talent na. Talent kamatsah ding ahi. Eingailu a kadanthu nitte vang simsen lou khang sang sang geiya kalungset jing ding kahi. Pathen a thutheng kasimnau Pathen bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Pa Paulal hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu hi akhatna nungah Thempihoi, nungah Angela, nungah Jemhoi. Nungah Jemhoi hi taona lamkaipa in phat ahin lah tengle ahin kou ding ahi. Chuchu tuni ikimanchahna dingu program chomlama kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin Pathen koma kipa thuseina ana nei kit utin, tuni jong itia imu kha lou u, eimu ho hat man hilouva, Pathen mi ngailutna vanga tuni jong jing thou thei a ikoi uva, athupi te ho nit thei a, aphatna mun tah te ho eipui lhung jal uvin Pathen koma kipa thu ana sei utin, anina hin inam sung uva ikingailut theina dingu, ikipumkhat theina dingun Pathen koma ana tao ute. Ajeh chu eiho mihem hina ikingailu thei pouve, kipumkhat thei pouve. Pathen a kona bou ahi jeh chun, Pathen koma ikingailut theina dingu inam sung uvin, inam sung uva ding ana tao utin, aban le khat le khat jong ana kitaopi tou te, tahsan chate, laimun a um ho hen lang, online a pang ho hijongle, Pathen thupi init jou jing theina dinguvin. Ajeh chu eimaho hatna init jou thei u, ikalson jou thei u ahipoi, Pathen ngailutna vanga bou kalson jou jing thei hi jal chun Pathen koma khat le khat kitaopi tou tin init jou jing theina dinguvin na, Pathen koma ana kitaopi tou te. Aban le tuni program te ho lolhing tah a Pathen eimapui uva ichai theina dingu toh hicheng se hin taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei tange. Ibonchauvin Ana tao u hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Hepa, nacha nei ngailut nau, nei lungset nau simsen lou, nangma nei chan jal uva, na angsunga kipa thu kasei nau ahin. kadei kangai kathum teho malama nangman neilhonpi loule keima mihem hina ima kakibol thei umlou jeh uva, nakhut thenga hung kivopsah a kathumna kataona teho lungset a eisanpeh uvin ti hetna thisan mantam tah eilhatdoh Nazareth Jesu namin a katao khom uve. Amen. Tun program aban ana chal uhitin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Thempi Hoi ama hung sa masapen intin, aman hung sah joule banjom dingin nungah Angela amani phat napeu hite. Pathen thangvahna dingin Thing Cross ti la hin sangin. Ngailutna jal ahi, lhatdam ichan nau hi, atepi bei lungsetna. Neo lai lunggel pei hao tin, angailutna von chu, avon ni gei von taute. Thing ahitai. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Hello, hello. Pathen loupina dingin deisahna ti la hin sang kate. Pathen vahchoina dingin deisahna la hin sang kate. Kachihman neilhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Kathepman neilhonpi ding hile, kei sanga themjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei neiman hi. Kaluthao neinun kakhon nadim le cha. Kaphatman neilhonpi ding hile, kei sanga phajo mi tampi aum. Kahouman neilhonpi ding hile, kei sanga houjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei neiman hi. Kaluthao neinun kakhon nadim le cha. Nei ngailutna twi bang lou, alhum pen e chu twi chu. Kei le ka insung mite nei donsah u. Na donsah te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou tilou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Kachihman nei panpi ding hile, kei sanga ching jo mi tampi aum. Ka thepna nei lhonpi ding hile, kei sanga thim jo mi tampi aum. Mihem mitmu a manta hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei nun ka khonna ding letsa. Nei ngailutna tui bang lhung, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah u. Dotdot sangte koiman suhnim jou lou, na panpite koiman dou jou tilou, nang ngailut jate deisahna nei chan ui. Nei ngailutna tui bang lhung, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah u. Na dot sangte koiman suhnim jou lou, na panpite koiman dou jou tilou, nang ngailut jate deisahna nei chan ui. Na dot sangte koiman suhnim jou lou, na panpite koiman suhnim jou lou, nang ngailut jate deisahna nei chan ui. Loupina Pathen chang tahen. Pathen vahchoi la ngei tahtah in sahdoh piu. Nungah thempi hoi hi in, nungah Angela, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvah nei piuve. Angai lheh jing in a, aban jongle Pathen in damna pe hon intin, ngei tahtah sa jom jing dingin Pathen in phatthei boh hon hen. Tun program aban ana chal u hitin, tunia taona eilamkaipi ding u Pu Paulal, ama Pathen phatthei boh chang pumin phat hin la intin, aman phat ahin lah sunga Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Jemhoi jong ahin kou dingin kahin hetsah e. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen thangvah in um tahen o. Ka kipana mama khat chu, phat kaman ni le lasa ho hi them dehset kasa. Nidanga sanga them jo in kagel in. Ka le kakigel le, kei kilo khat hi diu vem ti jong kagel in. Pathen kathangvah in na. Kei hi la sa theilou kahin. GMFDI kahung kikhop ma hi, nilhah khat pate kikhop ma hi, lasa dinga, chang lasa dinga in kou chu. Ipi GMFDI katahsan lou ham ta, guitar kakiman a kasah chu, chu number one kahin khoa khat ding kasah. Houbung chairman pan, Pathen in natoh hi dam, them kei isa nalai in na. Kakipah lulu na chu, chu hi nalai hin na. Kangaito a hile, vahchoi la hi Pathen in atamjo a Pathen in aman hi vahchoi la jong amang e ti hi igeldoh diu kanom in na. Tuni hin atamjo hi GMFDI kikhom hi ahen lang ngen hitauvin. Ahen hin a ka diabetes neo khat hin nei ho chu nisa hung sat le kingui top top jeng hi chu ana. Imu jong ikioimo lou diu. Ahung phot phot le Pathen in vang aboh diu hi jeng. Na. Molhoi a Pu Khamlet, houin alhun seh le imu lei le hi chu kati. Na val behseh e tin la, ka pa in a ka imut lou la, hoiya ka imut ding. Ahi ti dan chun gel hou tin na. Imutna nei ho jong kipa thu sei hou tin. Pathen thangvah in um hen lang na. I hung phat phat u chu pha hi jeng in min, ahen lang ho hin ajo lou ta chu. Tahsa in agot vanga, lhagao in agot vanga chu tahsa in ajo lou um chu na. Koima i oimo lou diu ahin na. Kanu jong khu, ahung lhun lai imu le hi chu na. Phachom ding hinam, na phachom ji nam kati la, ha phat ka phachom e ti tho. Kidang tah hi chu na. GMFDI a imut puma thungai ho jong phachom thotho hi chu na. Hiche chu lhagao in toh hilou le kon a toh ba hi ding ham na. Kidang tah ahin na, hiche jong hi, thil kidang ahi na khat, kamu khat ahin na. Pathen jana in khatvei ding hou tin, i koma che chibai hou tin na. Nang nahung jeh na nom chom ve tiu te. Kipa me le, Pathen min in tou kit tau hite. Themcha khat imut suh a phatdom kha la ta ibol lou ahin na. Kisuhelna dan in ala hou tin. Tulai thusoh ho hi ihet soh kei diu hin sei hih jong leu. Eiho hin atamjo in ihetsah u ahin na. Tunia thilsoh ding ho hi, i society uva thilsoh ding ho hi, GMFDI tahsan ho vang ihetsah u dinga kaginchat ahi. Kei jong vang sot tai, ningkum kum masa lang ahitai kiti le min nakithem gaoseh e ti ding ahi na. Kahetsah hi chu ito ding ho hi. Min Pathen in hoitah asei chu la. Ipi a kilungdong ding, ipi a kilhase ding. Ito ding dol u, ito u chu tunia hi. Asoh lou va ahile Pathen jou hi ding chu. GMFDI a hung thu hung phong pa hi Pathen mong mong hatchungnung Pathen hat. Leng ho leng Pakai ho Pakai ahi ti approve na hi chu tunia ito ho. Langkhat a tahsa hina igel a ahile kaka thei chu. Tuni Pastor pa, Pastor Thangmang thusei chu nagel doh uva. Abona bing hita chu. Lampi jouse asei chu bing hita chu. Churachandpur ho lei lei ki-ong hi chu. Churachandpur jong Pathen alung oi lou va, Mizoram te koma thu asei a, ilunghansah uva le, abon u le hoilai nalah diu. Akhoh pen ding eiho, ihina lai thei u chu na. Ahivanga Pathen thutep init uva ahile, Pathen in va a ho hin thahsah tave ta ho. Elijah jong va a Pathen in aman a, aneh le chah, atui tui athahsah chu la. Sadar so jong Pathen natahsan uva, Pathen a nakingah uva le, Pathen in va, vanga ahin sol ding chu lungdong hih tau. Moreh ho jong lungdong hih tau, Churachandpur jong lungdong lou ding chu na. Gal la tuh jeh a lungdong lou ding hi, kei gel chu na. Pathen in ikouna u chu gal la tuh hi. Ikouna u chu Pathen lungjui hol uva le aman anom nom hin man tave ta. Natahsan lou uva le America te jong lenna a supply ahin thahsah thei nalai chu Pathen. Pathen a dia bolmo umlou pi a. Tunia nagal te jong, nakenga khulum, nahung khulum a hung panga, nang neh le chah thah a pang thei chu Pathen in natoh le na. Ipi nalungdong ham na. Ahivang tuna ibol ding um chu. Pathen thutep chu ipi ham na. Leng Saul, Egypt a kona kapuidoh in, kami Israel te, Amalek mite in, duhdahna nabol lou jeh uvin kalungdam thei poi ti chu asot hita chu Pathen. Kalungdam thei pon, nache ding, abon uva aganchau jong, ami jong abona nasuhgam ding ahi ti chu. Pathen thutep chu na. Saul che a, sugam louva alengpa hinga ahin kai a, thathao lai lai sakol le bong ho ahin kai a, chuni a kona chu Pathen in Saul apai chu. Tunia jong Pathen thutep eihon Pathen in laiya, GMFDI thutep ijat phat nei chu na. Nanun louva le napai ding chu tunia. Pathen pai hi nom hilou chu. Mihing le mihing kipai chu khoh lou pi chu me. Meitei te pai jong khohsa hih tang u. Lai jong lai na hih tang u. Ikipa ding u bou chu. Isopi songko hon ipai jong le kipa tang u khoh lou. Hatchungnung Pathen ipai lou phat le khoh poi na. Hichu hi ihol diu na. Tunia ka ngaito ji teng le, Pathen chate ihi jeh uva Pathen eigot nau ahin. Hebrew bung 12 chang 5 apat chang 7 chan chu isim a ahile, Pathen in achate chu ajep teitei. Ajep lou ahile, jaocha hi khauvin ati ti chu. Tunia hi Pathen in ijep nau chu ito jouse u hi. Pathen cha hi jeh uva ijep u hin Pathen thangvah in um hen kati chu na. Abang bang hi kigel sia, iti lom lom hi tauvam na. Gal khat kichai nailou va gal khat um kit. Khat kichai nailou va khat um kit, ipi lom lom ibol khel lou, Pathen jong hin iumpi lou tam ti chu na. Dih hi chu langkhat a igel a hile na. Ahivanga Pathen ikouna hoi jeh uva athutep hi ijat ham khat init lou um chu. Hichu chu init lou jeh uva chu achate hi jeh uva chu ivoh u chu ivoh u. Cha dihchet ihi ve ti hi tunia apuk hi chu na. Hia hi Pathen ithangvah joh diu ahi na. Igenthei nauva kona Pathen ibel diu chu Pathen program ahi na. Tuni in kaven ahile, GMFDI a Pathen thutep chu Saul lengpa thu akitep banga GMFDI a Pathen Kuki Zo chate dia thutep anei chu. Ipi pi ong thum, thum ham li ham vei tamtah kasei tan na. Tuni remind bol kit u hite kati chu. Hilai mun a hin, lhagao mei ti khom jing uve. Pathen jal in hiche hi leader tamtah hung hi jongle, hiche vang hi pass mark kimu nante kati chu na. Na kiginchat nu vang. Nam pumpi khel a, eiho lunglut tah niseh a lai a, avahchoi la sah uva lhagao mei iti khom jing u hi pass mark vang kimu nante kati chu hiche ahi. Number 2 a, kingailu uvin ati chu. Sah lang, lhang lang, hoi lang lang, chung lang, noi lang, kingailu uvin ti chu. Jong hi, aman kaka le, WhatsApp dunga mi khat le ni kina jongle, ikingailu nauve, pass mark kimu nante kati chu. 100 la 30 beh kimu nante kati chu na. Ahile, imu lou diu ni um chu. Na gamsung u sutheng uvin. Keiman lhagao in kop thei poi, kasutheng uvin ati chu, Pathen thutep chu. Tunia isutheng jou uvam? Haosa ho kadoh ahile, gal akichai lou le hahsa bou vinte, Paulal ti chu. Gal kichai phat le nangho jong kichai ta ding ipi kana ra ham na. Amin tua thu te, gal kichai phat le hiche chu sutheng uve ti hilou pi. Tutun sutheng uve ti e Pathen in na. Ipi dia hiche het thei lou ham kati chu na. Gamsung sutheng chu haosan, agamsung cheh kivet lou le akichai hi jeng na. Atheng hi jeng, abai dan dan hi. Jan khat na jong sutheng thei chu kei gel dan a. Abana lhagao mang gel kha uvin ti chu na. Hiche vang hi houla cha ho hin. Hiche hi isei khel a le. Pastor Pathen lhacha ho dem toh kihung kilou ji chu na. Kadem vang hi naisai hilou hi. Kei hi thu kasei ahile, ipi ti da, a scenario um thei lou. Tia hi kaki oimo. Tuchung phat kaman ding jong hi, Pa Thangsei koma hi da jing le kathi. Kagu na hetai tia kan lu ahin. Pathen thu ahin na. Kida kit le jo le Pathen lunghan na kitoh kha ham kati. Anal nal na thusei chu kei a hi thei lou. Thusei thei lou kahin. Ahile, la masang la houbung a phat jong ikipe talou chu ating theng a kum khat kum ni hita chu. Taona item lamkai ding nampi ahi jeh a chu anam na ipi ham khat khu he ding dan a khu gel uva. Taona item lamkai ding ahin kon sa u chu sa pa hi science la are he kata. Lai thu hi kadei chap ma ka kikhat la. Pastor ho upa ho. Kigel lou ve. Agamla ho vang thu chu um ahi, eiho khua hung um ahin. Pathen lhagao thuphong eiho khua hung ahin. Vangam vang kai pou nati vang kati pi lou pi. Vangam nikho le ikai diu ahin. Nakho tah a kahung vil a, khatvei jong nahung kithah lou chu, hilang khun chomkhat, aning lang khun chomkhat nam taro tia. Punishment naneh diu. Punishment naneh diu he kati le, vo he no. Agu vang a ha e, seida taute agu vang na. Ha tho he na. Thusei kithem lou na. Kasei a la kalung hang doh in tin na. Kamo sei ta chu. Ale mun khat a ima student kikhopna hi, kei hi thusei thei lou kahi. Ka pohna jong le oval ho khu ka hi chu na. Ale BA MA ngan chang kikhom uva mi ching ngan hi a. Ka sei sei le ka lung hang doh chu ka ti. BA MA ngan chang hi uva na lup nau jong ju cha bu ta bong. Na in bia lou jong khul the thu. Na ni na pol ho jong insung jong thang de tu. Na certificate han lau jong ka ban bo ke de ka ti ta. Na BA certificate, na MA certificate han lau jong ka ban bo ke de tu na ka ti na. Ai to bang mi chu ka hin ten na. Ka pohna jong le thu hi over lei lei in te ke hi na. Thu sei lou ding a pha ka hi a. Jong le Pathen thu sei ding hi vin na. Kan over kha jong le ni ngaidam di hui mai in te. Tuni hin thupi i nit nit u le, Pathen in abol ding kibol te ve ta. Eiho bol ngai lou pi, lunggim ngai lou pi. Eiho hatna ga hi jo teitei ding i got u hi dih lou hi chu. I ngah ding hi chu. Ngah gel jong gel lou ding, gol ho jong gel lou ding. Pu PS ka pachatna chu ipi ham tile, aman ana gel chu. Foreign a che ding galpa ga la ding ti chu. Ga la jong le, meithal AK 1000 jong hin lhun i ve ta. Ka tah tah ka sei na. 1000 jong an lhut lou ding chu mi a hi alap lhing thei chu. Center jong pang, state jong pang. Mi, ipi ham. Kum 70 gal ana bolsa te toh, tua, ipi ham, Esan te tiu te na, amin jong phat dau te. Phai sunga cheng te ho. Hicho bang kho Henglep langa um lai uva, ahou nau ken ka het chu. Nahon helou mai thei neu chu. Akitolna uva khu 100 hi jeng chu. Henglep a 100 um u, Songphu a 100 um u. Tipaimukh langa mi susi ho chun het diu va ha na, i kitom tom nau chu. 200 um u chu. Saji Tampak langa 1000 val um u chu. Burma chang gei a kigo lhau na. Army in jong lha nga lha gup lut chu la bol uva chu na. Bang to nikhat le kilometer. Center thupi hi ti va nikhat le half kilometer tal cha lou chu. Center ka vom la jong kicha chu la. Anoiya buchun khum um ho khu eihon kinei jou lou a. Henglep mong mong a keiho khu a um chu, buchun khum 15 um jou chu, ka sim chu. Anei hoi dan chu na. Hicho sanga chu tua songko ho a khu nasa nalai kit chu. Iti bol jong le i phat lou ding chu. State government a thil jouse amaho property chu. Meithal jouse khu, akhoh ni le CRP chan gei a khu amaho a hi ding chu. Center jong an kithopi kit dinga um nalai chu. Eiho thahatna ding chu gel da tau te kati chu. I gon ho jong gel da hen kati chu. Pu German in a Thangtom base a ka not phei ding ahi ti chu. Ni thum not na ve ta. Ani li ni le boi ding ta chu. Pathen in keiman kahe ti chu. Ni thum jou a ding na hinkho diu ken kahe. Bol hih uvin atia kham chu la. Pu PS jong foreign a che ding che jong le chun kana ponte lai a um in nati chu. Na. Keiman ka bol phat le na. Phatante ti chu. Leng Hezekiah. Kilou kasah dan chu Assyria te in Hezekiah lengpa hi Pathen ging hi chu. Hiche lengpa hi Israel lengpa hi. Anoise dan dan chu tua tobang a hi WhatsApp dunga hi na. WhatsApp vang chu chilai chu um nailou ding hi. Ahivanga amaho khanga dinga WhatsApp a hi thu asei diu chu. Noise tah kha ipi pi amaho. Tulai a kihou, WhatsApp a kihou nau khu namu kha uve. Thangtom um dan dan khu apa. Nilhah khat chu ka sim sim a le, GMF lai lam jong ka het ahi kei jong na. Kipatdoh a lhai ding ka thanom chu, khat beh ka tuh ding ka thanom. Noise kihouna khu um chu na. Hitabang a khu ahou chu. Ala lekha hi an thot u chu. Assyria ten. Hezekiah lengpan hiche lekha chu apoh a. Houin a che ta chu. Vo Pakai, hiche lekha hi sim o ti chu. Na. Tuna jong GMF lai ten, hiche ho jouse chu sim in iti u chu. Pathen asim u chu tulai tah hi. Aman hin kibol na ve ta, lungdong hih tang. Ale je, leng Hezekiah in alekha chu. Assyria te lekha chu houin a chu ya Pakai. Hiche hi ahi. Lekha hin kithot ne, hiche hi i kalo na ham nang khut a um ahi ti chu. Tu jong Pathen khut a ipedoh u ngai chu na. Iboina jouse Pathen khut a iselha u ngai chu. Pathen in ipi bol ong. Jan kah a hi Assyria te chu 185,000. Aga tho uva le 185,000 na thi u chu kati. He, kati, kati. Mi ni le thum athi jongle melse kisei ti kihot chu na. Khatva sepai hon mi nga alom changa kap leuva kagavui niu chu kati hi chu kati na. 185,000, totna na ngaito ham o. 185,000 hi. Avel in sei kit nge. Ana sopi momo. Jan kah a Pathen na tha chu. Pathen thutep le Pathen lunglhaina um leu hen Pathen in jan kah in that chai tave ta ipi na lungdon ham na. Ka olmo lou dan dan hi kei hi na. Kasei ji le mi tamtah lunghang a gal laitah a separate mu ding thu ana sei ta tulai jong hi na. Mi hibanga kihol lal laitah hi. Kithi gam ding tauva ti laitah uva hi. Igam ho hi iti use bol ding ham. Na. Igam ho hi masanga chu Thanlon a KG 1 leiset hi kalahsah. Thanlon gam a leiset KG 1 nin pohpeh uvo kati. Singngat langa khat kahil kit. Henglep langa KG 1 kahil. Leimata langa, hilai la a khat kahil. Manipur Central Agriculture University ni ati uva na, kava khu. Soil test kaga bolsah chu. Ipi ipi katu uva pha ding ham. Scientist ho nga, kaga che chu, eimi khat, Songgel ho khat, scientist khat um chu, adam mai hei ngan hi. Thing hi jop ve tau. Thing chom le thing chom jop mo vin ti ipi ham khat aga sao chu. Chomkai khat aga sao na, chu ho ha bol ve tau, jiva scientist ho kho. Kaga che a soil test kabolsah chu. Hilai gam a hi ipi ipi tua pha ham. Nei seipeh uvin. Na katoh diu ahitan. Thinglhang gam hi aphachom a kaman diu ahitai. Certificate khat eipeh u chu. Nadei jouseu natu thei u ahi. South India langa khu chi khat lele ahoi um ve ta. Adang mong mong hi theilou. Agam u khu. North India jong khuti. Manipur vang chu itu jouse, etu jong lou hoi dinga sei chu. Atah tah a kasei na. Pathen in blessing ibol nau khat hi chu. Nageldoh uva. Igam u hi, ahoi dan dan hi na. Pathen hin semtil a kipatna kana gonsa ahi ti hi. Atah tah hi ding hi chu. Ikihetdoh ni niu le, igam u hi. Government ngailouva ikivah thei diu chu. Natu jouse hoi ding hi chu, certificate um chu. Ahoilouva le, Manipur University kau khu na. Meihal thei hi chu na. Amahon certificate ipeh u chu. Hitia kaginchat chu Pathen blessing ibol dan ho hi na. Chu hi igeldoh diuva kanom ahin na. Abana, tuni hin, kakipana mama khat aum e. Jan hila chun itao tao uvin. Songko ho, eihon mi gup ham khat imat u chu la. Ani lha lha a kichai doh hita, kei ei jong kihe. Amahon 14 amat u chu kilheh to de tiu na. Kasopi ho vang, asochat tau le. Leiset kibung putum jong le suhcha tapon te ta kakoi ta chu. Athi ding mama kakoi ta chu. Ale nikhat hilai a tao nei nei uva pi chu lhum kei chu kati na. Athisa kikoi a iti a kataona chu lhum ne kati chu. Pathen in natoh phat le ahimo umlou pi a na. Ipi agel uva lhau e dem kalungdong nalai chu tua. Angol thim hi diu ham jong kati chu. Pathen natoh hi chu na. Kidang momo. Atam alhom chu chom a eiho a mi kichai ro gam ta na. Amahon chailou a nakoi koi uva lha diu vang kiging cha talou chu. An mo lha kit jeng. Itaona jalou chu. Kei a jong jao inte kati chu nikhat le vai tao chu lhum kei chu kati na. I taona jong hi, alolhin, alolhin lou ding hi, i taona a hi kihe thim ji chu ana. Kahet chu la, ka feel kanei chu kati. Ahivang a chu, katahsan deh lou na. Ahivang hung kilha ni a chu kataona kageldoh chu ana. Insung mite hon, imu phat le cha khat veve ichohpeh thei uve kati chu. Kei taona jong jao dinga kaginchat. Ibon chu kei taona jao ding chu. GMFDI a bou kila he dang ho hi kihalah ve hi. Atahtah kasei na. Anop le jao, na da le hai tao inte. Adang ho khu scenario a tao chu, eiho tahtah kitao chu na. Tahtah kitao chu na. Nom chu. Kidam kasah chu na. Chu hi geldoh ji ji diuva kagel e. Jan hi la in, kidang tah in, Pathen program jong hintin. Army hon RIMS a mi thum ipohlut piu chu ana. Wa kare. Phate chun kijen thim thim leu. SA hi abe hita chu, akoima jong sei jing talou. Achol loi thum kache uva hinla, jong no ahin lou chu na. O, signboard ho po, Meitei ho in, ahin tao chu la, WhatsApp a. RIMS, abana Kukiland. Aya chu anoiya, anop nop, mi khat nin na, line a ta thi long le va nupi khat jang cha, ani su khin to khin a thona. Apen a peng na, Kukiland atiu ta, RIMS jong khu Kukiland ta cha na. Nilhah le, kaloipa Meitei pa hi director khat kanei ana, ka phone ding, nasei sauvin, hilai chun nikho khat le Kukiland hi ding ahi kati. Kasei teitei gon chu na, kasei man nai ana. Chuni lha chu ka phone a le switch off bol ana. Tun lha le ka phone kit ding, kasei doh tah a ka phone phone ding. Amaho nasei u chu la. RIMS ati uva na, Kukiland ajiu chu anoi ana. Alunghan dan dan u chu na. Um thim thim diu hi ana, chu bol ho jong hi, Central in, tua hi um thei talou va, Pathen jal a safe tah a, chuni lha a. Army ho RIMS mai a gari chu kasim jel a bangla 30 kaphatsah, bangla 25 kaphatsah na. Ken chu hapo khu kaboipi ji chu na. Athupi dan cha chapa. Pathen natoh a kagel hi chu. Pathen chate um umna chu, akisalal di chu, adim jeng e na. RIMS a Pathen chate mi thum aga mu le, army ho imu talou chu na. Army ni le thum ahipoi, gari 30 val, gari khat a chu sagi gi beh to dia ahum. 100 val le chu army na ka. Army 100 val chu imu talou, khova kehe ngau chu. Pathen chate loupi dan chu na. Oh, hello. Lungdonna ding um hih e, na. Lai tahsan lou ho khu la kingaise kamu ta na. Kaloi ho koma, psychiatric ngai che va diu hitai. Bon va tahsan lou jouse khu psychiatric doctor vetsah ding kati. Atahtah kasei chu na. Keiho kilunggim lou pi a. Amithi jeh a kipah hilou pi a. Ahivanga Pathen thu hi a chu na. Langkhat a Pathen i umpi nau, vetsahna hi a i boi nau jong hi, langkhat a kipa um chu. Kiboi hile Pathen i don lou hi bou chu. Pathen achate chu avoh teitei ahi ti chu. Na. Ei ha, kasei ding kisei nailou a. Male. Tuna chomcha khat tilkhouna kasei nom chu ahile. Jesu Christa mudan. Tahsa lei dinga mu kium intin. Lhagao a dia mu kium chu. Jesu Christa hi tahsa vangbohna ding boubou a mu ho hin vangsetna kimu chu. Hia hi ichih thei u ngai e ti hi kasei nom in na. Ahile, Jesu Christa leiset a hung a chu ami Israel te hin iti ana gel uvam? Amaho hin agel dan tah uva hi Messiah ahung teng le Rome government a kona soh ahinau chu bei ding. Na, Babylon te soh ahinau jong bei ding, Assyria te soh ahinau jong bei ding. Tax kipe ho um talou ding. Independent kihi ding, inop nop a kium ding. Na, Pathen in nop nop a kihou ding, koima noiya kium talou ding, tia Messiah hi angah u chu. Hung ta chu, Pakai Jesu. Pakai Jesu la lhagao a hung hi kit na. Hethei talou chu, kitoh lou ta chu. A difference a gamlat dan chu. Pathen chu lhagao a hung hi. Amahon tahsa ana vet u. Tahsa vangbohna dinga ana vet u. Kitoh talou. Achaichaina upai umlou phat a tha lou chu. Cross a khat beh jeng u chu la kitoh lou dan chu na. Tunia GMF dia lhagao in hung vil u jong hi. Hethei lou hon tahsa avet u. Tia chu hethei lou chu. Va tahsan hon lhagao mit a ivet uva kihe hi chu. Adang sese khun ipi a vet ham kihe talou. Ahithei lou ding ngan chang nasei uve ti chu. Lungdon um ta chu, amaho toh kihou le, lunghan hanna ding ngan hi jeng na. Kinel nel hen lang le, boxing a kikhet lou ding hi ana. Ahu han nel lou ding ta chu. Pu PS banga hi thip cha ngai ding. Pachat nam dan hi ma hi na. Kon ipi sei jong le, hallelujah ti thei pa hi na. Pathen thangvah in um hen lang na. Ama hi i copy diu chu na. Ama ki copy le boi ta hi, ta kei ka lungkhoh kit chu kati. Ka changa ka pan ji vang ka kichat lou pi ana. I khan ho khun, long hol in ipi ham, mu a bop banga khu i bop jiu chu kana. Ahivang ka deu lou pi ana. Pathen thu het jong hi hansanna khat ahi kati chu na. Ka han lou dan dan, thil danga ka meisan dan dan hi, ni he leu chun na tiu ja di chu. Ahivanga Pathen thu muchetna han hi na. Ka thi la thi tang e ti kit ka hi chu na. Hia hi, tunia Kuki Zo chate hin, Pakai Jesu a la lhagao hi tahsa vangbohna dinga i hol uve kati nom. Cross chunga khat pa jong chun na. Pathen nahi le, nang jong kihuhhing nang, keini jong nahiuhhing hon e ti chu. Hichu tahsa vangbohna dinga Pathen ahol hi chu. Vangse ta chu la kichai thi a meidil a che ta chu. I mu lou vang uva kati na. Che tete di chu chipa chu na. Ahi a langkhat a pa chun ipi pa chu nasei ham. Na. Eini hin i tohman i mu ahin ama hin chonsetna neilou ahi. Jesu nagam nalhun phat le nahi hen. Tunin Paradise a i umkhom tai ti chat jeng chu na. Hiche Titus ati pau, langkhat a tu pa pengthah pa hin. Soma khat apeh man a. Pe lou. Ahile, chep atan man a, tan man lou. Na. Ahilou ahile, niseh a tao man am, tao kha lou chu. Tao man la la mi atha tha jeng chu. Ahivang Jesu Christa chu aphat chan a kisan a vangam lhung jel. Anop dan hi Pathen hou hi akikha leu hen pha ding ahi a. Eihon aki kimantoh lou chu. Kum sot tah hi, lhagao a hi, i pastor ho, lunghang dau hen lang na, aki na bet toh lou chu. Ipi a kimantoh lou ham tile Bible jil hon, service dinga jil lou chu. Ma da ta tau. Atah tah kasei chu na. Tahsa neh holna ding ngan changa, atamjo kati hi, bonsakei vang hi ponte lunghang hih uvin na. Khat le ni thu kasei bou ve, kahet ho na. Hia hi, Bible College jong hi center langa khu, hilai a khu isim a hile service kimu bai in min idei in, hilai khu le min idei poi tia hi instruction kipiu chu na. Bible ka sim ding lhagao mang hijat kahuhdoh ding ahi ti umlou chu. Tahsa ding bou vai hol jeh uva tunia hi iboi uva, Suhmang paipai ding ti le la, Pathen in lhagao a anam lhen ihi jeh uva chu na. Tua hi gal ipeh uva, themcha cha gal ipeh uva. Ahung kihei khah u la iti u chu oi vangphat dan ahi. Eiho khel a mi vangphat ding koima um talou. Pathen ikou nau chu me. Tunin jahda pou te kati chu. Tunia tahsa vangbohna a dia hol jouse in, ngah u hitin, lhagao vangbohna hol tau te kati chu. MLA hon jong, nam ngailun, MDC hon jong, nam ngailun an bol uvin kati chu. Kuki Inpi jong na, sum hol nan nei hih uvin kati chu. KSO jong sum hol nan nei hih tang kan kahet chu kei. Kahet lou um lou pi. Atah tah kasei na. Neocha cha hi, ai e tabanga kana soh kei in din ima jouse kahet chu kei kiphatsei nai lou na. Atah tah kasei na. Ibol dan u dihlou chu ingah u ngai chu. Ingah phat u le Pathen hung lungdam tave ta. O, Meitei ten abol chu khosa le helpi chu mi acha tah tah hilou in din na. Jolcha hi jeh uva chu Meitei ten chalak abol ho khu khosa lou pi chu. Pathen in phai a i umkhom lai uva chu Meitei te toh kitho uva, corruption ho neh gu cha gu cha thang da ba kari kara ibol khom ho chu. Pathen amit ti hi chu. Amahon bol le nangho kachate, kacha tah tah nahi uvin ta separation in bol uva in dal doh u ta chu tua. Tua hi ikisem thah pai pai uva le Pathen lunglhai tave ta. Pathen lunglhai phat le aseisa chu la gam jong abeisa. Nahon hiti nasei, na demand u le hiti kapeh ding ati chu la. Imacha hi mo um e, Pathen a dingin na. Jan khat kah a sepai hangsan che 185,000 that thei pa chu hi chu. Tu dia dia hin, hiche lai a, Leng Hezekiah ban hijat chu atha peh a le, Kuki Zo chate hi lhagao a nam lhen hi uva na. Alungsuh lunglhai le van, crore 1 beh ithapi diu chu na. Vo Pakai. Kaboi tauve, kamelmate tujan in crore 1 that ding la tha le di chu. Ahah lou di dan dan chu na. As, Pathen man dan hi ithei lou chu eiho. Atah tah kasei na. Ei bang, le van le leiset semna, ima jouse bol theina. Ahi chu hi Pathen in nimang uvin, nimang uvin ti chu. Kaloipa khat, kaloi ngaitah khat, custom a umari an touvin tin. Kaga che chu. Kaga che a le, kaloi ho koma hi. Rangoon kache uva kakingah pau chu, ma ina hi. Ka u Paulal hin, kei hi man thei, kei hi a eiman lou chu. Alai katou ahin. Cement jong ipi jouse jong kathu thu ahi ti. Na, leingoi ho jong kathu thu ahi na. Ina se kei ka insah lai hi a. Kei koma se nang le, hilanga 10,000 a chu chu va 5,000 kalhutpi di. Kei hi man thei, kei hi a iman lou ahi ti kaloi ho koma na. Pathen jong asei di chu. Kei hi man tah kahi a na Kuki Zo chate iman lou ahi ti. Pathen hi ready hi chu, eihon kimang go lou chu. Eiho khel a ngol ding koi um nam. Midang chu mi Pathen kachate ahi ti lou, lhagao a kanam lhen ahi ti lou pia. Eiho le le lhagao a nam lhen ahi chu. Hiche a jong kigel doh thei le hela. Ideh teitei chu jachat nom chu na, hai ta. Pathen toh kideh hi nom lou ding ahi, nom lou ding ahi. Johsah dau te kati chu kei vang na. Tuni hin, Pathen koma taona khat ana nei u tin. Kei jong kanaote khat Henglep langa jan hi chun Songkong army hon abulu nauva chun ahin kap lih uvin na. Tahi, tua jong sot tah katou uve. Tuna hi postmortem thei ding ana um in, kipa thu sei u tin. Postmortem thei lou jong khu dimset mo nga um chu. Abol ding ho phai lang ngen hiu, hung nom lou na. Kiletsah ahi diu hi ana. Kalunghanga Pathen chu bolsah a vui doh ding ahi kati le. Kiletsah bou le Pathen bolsah u te, kivui doh u te kati chu. Eiho jong chu abol tha diu um uvin na. Pathen program hin tin. Jinga khu hiche ho a civil mong mong hi chu kei jong kahe na hin na. Hilai, hiche ban na dukan a khu, dukan a bol hon e, jinu ta na. Hiche jona khu. Henglep langa kache le, aga tu kha hin na. thi tan, tua hi mo nga um ahin, jing le rally che ding hin cho jouse. Pathen i kouna uva i lah theina diuvin tao u tin na. Insung mite lungmonna, lhamonna, Pathen in apeh diuvin tao u tin na. Ha mama jeng hen. Tua hi pumboi a kiboi ahi tan. Aban jong ipi to diu kihe lou ahin na. Pathen khut a lhun u tin na. Pathen in eibolpeh diu ahi. Eiho vang kilunggim samna ding ham na. Adang ho vang lunggim hitau chu. Ka kihoupi jouse kho, akichai mong mong hitau ve tin na. Tua na het u ham na, aphai, aphai kati chu. Kipa me kati la, lunghang cheh cheh u na. Nan tu tu nalai diu ahi kati. Eiho vang i hetthem jeh uvin kipa thu sei u tin. Amaho jong hiche ho hi Pathen kouna ahi ti, i nam pumpi u. Pathen jong hi ka le ka lunghang doh ji chu. Eiho tahsan ji hin na. Bol jing la ka nom chu. Ahivang nam pumpi a ding ati jeh a chu, ati hi khel kit talou chu kati, kho dan hi na. Ana phun a hi, aphun khel lam kei lou. Nam pumpi ati jeh a hi, nam pumpi hi, ichan ham kihi ta ka uva hi na. Eiho i lungset lou jeh u hilou in gel hih tau. I lungset u tuna i taona vang aja ahi chu. Ahivang nam pumpi ana ti kha jeh a khun a. Ama jong o hita chu tua hi. O kati la na. Iti a ana hi na. Pathen jong hi na, aseisa hi, phon lou ahi jeh a chu bu. Hijeh a chu, Pathen koma kipa thu jong sei u tin na. Tua kasei ho chu, iti lamdoh lai tao ding ham kahe thei hih na. Naima chen kigel u tin, taona nei u tin. Tao chaina hi, Pa George mama kadeisah in na. Aman achaina eisempeh uvin tin chu teng le, phat um nalai le, taona item khat la kit u tin na. Hiche chu tunia phat chaina diu sot tah lah ding kagong hih in. Lunglut tah in Pathen koma tao u tin, i tao chai chai le lasa ding u chu i kigotpi diuvin kan tem e. Lungset umangpa, natate thumna sang jing ka Pathen. Nangma Pathen dihtah, van le lei le asunga um jouse asemtu ka Pathen. Nang Pathen dihtah kahin nei jeh in nakonom thu kahin tun e Pa. Tuni hun in namun siangthou kahung bel u hin, nang lou ngal Pathen dang kanei se, nang lou ngal kimetpi dang dong kanei se Pa. Tunin nataten kahechen uvin nakonom thu kahin tun e. Kahinau jong, kahilounau jong, kadihnau jong, kadihlounau jong, genthei lou nam kahiu ne Pa. Ahin nangin hing umpi a, nahing panpi a, hitan chianga kamaute nang pui jeh in nakonom thu kahin tun e Pa. Tunin kathumna jouseu, nakengbul a gimnamtui a nangman hing sangsah ding nakom kangen hi. Loupina patoina nanga hi a, nangin kamau hung pui a, kanungte hung dal tan chin, genkhel genval ngaidam a, genkha tasun teng gualjol tan chin. Nazareth Jesu min nakengbul a kahin thum e. Kipa umin, tuhin vahchoi la sa ding. Amin kaga hei. Jemhoi. Nunga Jemhoi na. Ama, nakou hitin, chujou teng le chomcha phat mang kit hite. Pathen vahchoina dingin Damlai Leiset ti la chu hin sa. pen chu nangma a aum e. Lei hinkho khel a vantil theng ho lah a, tangkit neilouva vahchoi kanom e. Jadam lunghel a, hui hilang hiu hin, ka kutuna a sim jou lou ahi. Jan thim salvah a, kho le tui hon jong, na phat na thu sei jou pouve. Jing khovah kol ni nou em hoi sung in, na ngailutna chu lou hung doh jing e. Nitin in Pakai na koma len ka lung, ka gam ngai pen chu nangma a aum e. Lei hinkho khel a vantil theng ho lah a, tangkit neilouva vahchoi kanom e. Pathen in Pathen. Angei behseh na. Pathen phatthei boh piu hen lang. Ajeh a kasei le, na ginchat lou diu hi ana. Tua chu, kei phat nei ni le, thim ngan chang na select to bang e kati chu. Atah tah hi chu la na. Thim cheh cheh jeng uvin. Tunia, la sa thum ho chun, cassette na sem teitei leu chun ka deisah e. Temple le tahsan chate thu hi chomcha khat in sei kit ning kate. Ka gel in, jan hila thilsoh chu Santal in ipi agel da o kati chu. RIMS a nam len che ti mai hiu te. Manipur a, Manipur sunga dia mi kihe ti thei che mi ni in. Mi khat hospital a jong um thei lou de ta an dal doh jeng u chu Santal in ipi agel dem. Hichea Santal in jong lunggel khat nei lou a le atan nang hiuvin te kati chu. Gel ngai chu la. Akium khom thei talou chu na. Eihon la, eisei kidal thei talou tu kah la hi na. Amahon, Meitei ho le, songko hon in dalpi kit u chu kipa thu sei diu. Eisei dal nauva point chu, plus point chu me. I hung kidal doh chu lunghang hi tang u. Thasei hi tang u. Pathen jal a Churachandpur a jong doctor he kin ho Pathen in thepna chihna na peuvin tin sudam na ve ta. Phai khal khal a dam ngai lou pi lang a jong dam thei chu na. Ajo lou a la, Aizawl a jong i thot thei chu la, lampi nu va hi. Santal in hicha lunggel anei lou a hi la vang kei chu angol hiuvin te kati. Pathen in hicha na an toh pan dinga ka gel chu, keima kihop dan kati na. Ka kihop dan dan hi. Nangho lunghang jong na um ding u, thase jong na um ding, kei ka kipa pa hi jong chu na. O, henu. Pathen in amaho a le mancha a, eisei dalpi u ta ho kati chu. Kipa thu sei u te Pathen koma na. Pathen vaihom hi chu. Nasa jo che che a vaihom nalai ding ka mu chu, ka lungmit a na. Ka ngaito ji la Pathen vaihom ho hi nga lal vang a na. Nikhat nin ka sei in. Daniel meilhum sunga kilelutna chu, akilelutna jong Pathen natoh nailou pi chu. Alelut jou vava alele hi chu, chua chu na an toh chu me na. Ahilou ahile, sakei bahkai ho jong chu alelut jou va akam akah den bep mu chu. Pathen vang hi nga hah tah hi na chu na, ka sei jing kei hin na. Nga hah chu ahivanga vaigei ngailou Pathen inei chu. Vaigei lou ding. Eiho chunga vai in hom ni jong vaigei lou ding chu na. Kei vang hi idam lai sunga imu teitei diuva kigel na. Ka kigel lhah kei hita chu na, ka mu teitei dinga na. Aga jong neh dinga ka kigel hi chu na. Hoilai lai a neh ding ham ti bou hi kagel ahin na. Thao umna la kihe soh kei ta, gas umna la kihe na. Uranium umna la kihe, hoilai pet a kei kajao ding ham ti bou hi tulai decision kalha ding. Nangho jong kilhah tang na. Neh thotho diu chu Pathen in aseisa chu na. Jerusalem houin hi Pathen in David ana sah nom valval. Asah sah lou chu la, kalungdon dan hi na. Kalungbangpu kamu tai, David tilou hi kalungbangpu koima umpoi ti chu leiset na. Ahi chepa chu asah sah nom kit lou chu, ipi agel ham Pathen jong na. Apachat dan chu, David khel a apachat ding leiset na mihem cha koima peng lou chu. Ahivanga ahouin sa dia aselect lou chu. Tuna kangaito ahile, eiho jong evangelist teni khun lhagao boh ho anoro u chu. Na. Nang napeh lou pi chu amani bol ho khu na. Kageldoh khat um chu, hiche jong igeldoh angai kati chu. Evangelist teni khun touna gol a adei kit lou pi chu Pathen in na. Touna gol ding loi. Mic sutoh ding loi. Na. Ahilou le music bol ding loi. Latrine sutheng ding loi. Tao ding loi. Thusei ding loi. Lasa ding loi. Na. Pathen abung bung a ikoi u chu. Khat na kache gol a chu Pathen phal hi ve ta. David jong hi houin sa dia adei lou pi a. Kidang tah chu na. Ahivang agu achang abon in material jouse collect in ati chu, collect sah chu. Chulai engineer ho thep di dan hi na. Solomon in ahin sah ahi, sehcha kivo ging lou chu, sehcha le tupeh ho, hiche ho gin um lou a, asuhtoh chat chat u chu. David in alunggel a houin chu amu a, hilai a hin, ahom khat um hen lang, thing hi tin kisul na, thing lang khat hung la ti ho, engineer ho hin, abon a lhagao mit in amu ta chu. Houin sah ding hi. Kidang hi chu. A material ana koi tup chan a Solomon in, kum 7 ahin sah a chu sehcha gin akija poi ti chu Bible a sei chu. Kidang mong mong chu Jerusalem houin kisah hi. Kum 7 asah u ahi. Hichea engineer ho thep di dan, tulai engineer ho in ajan mang jong pha hih le ta. India na che uva, India sung langa Red Fort, Qutub Minar, Taj Mahal ho kisem dan ho kave tem u. Tulai engineer hon hoi langa chu hoi akilah di hom. Nasa mama. Kapen masang peh a ho jong khu. Gotui in iti a, asem jou lou chu alai a hi. Chelhang khat hi ana um. Cement toh. Na. Ipi cement a jao hoi ta da ham. Kisem jou lou chu ahivang go na khot ti dal dal jing ahivang a bet bet chu. Ke khat cha dal lou chu. Ahile thi jao le hi lai ta kho lum ta bol ho pi khu na che. Ipi a kimat ham kalung dong chu ke hiche engineer ho khu na. Ngolu lai engineer ho them jo ve tulai a ho sang. Tulai ho ahile ipi ham a thil um phat na hi them dan a kilang ahi ve. Ahile kum 7 Solomon in ahin sa in Lengte pung 6 chang 7 chu na ve leu chun. Labor. Natong mong mong hi 150,000 hi. Kalom lom. Kalung min a kaga va chu phuleng dung jeng diu chu. Phuleng dung jeng diu chu kalung min a kamu chu. Ana sat di dan dan chu sapa. Supervisor, head mistri, 3,300 ahi. In khat kisahna hi, che mistri khat um ve ta. Na, lai a khat um ding, rong a khat um ding, toilet langa pipe ho a khat um ding, hiche tar ho a khat um ding, nga khel um lou chu in khat kisahna. Hilai a hi head mistri 3,300 um chu. Ana sat ti dan chu houin kisah hi na. Athenso ni a hi bong 22,000 ahi, athao chu. Kelcha 120,000 ahi, athao chu. Bong 22,000 hi kikoi le Peace Garden a konin, eiho umna chan a hin dim inte kati chu. Mai pheng se se pang, bong kikoi he nang la adol nailou mai thei chu. Hiche chu aneh chai kei u chu na. Kelcha 120,000 toh aneh chai kei u chu. Athi su ni uva. Anasat dan hi na. Hichu Babylon lengpan imacha louva asuhmang. Ani veina a, Nehemiah khang a le, houin ahung kisa kit te. Hiche vang chu, bong 200 bou bou asao. Halna loupi tah Israel gam a hung chu chuni a chu na. Bible na sim leu chu. Chomcha cha hin sei tange. Athatna a, Jesu Christa khang a Herod in Israel te lungholna asah hi kum 46 lutna asah chu. Nasa pen. Jesu Christa in ni thum, suseuvin ni thum a katundoh ding ahi ti chu na. Athi ma akei u, min ipi asei, lhagao thu asei le amahon tahsa thu amat jeh uva chu. Kichai deh u na. Alunghan dan dan u chu hiche pa cha ahi tiu chu na. Kum 46 kisa a, aman ni thum in tungdoh inge ti chu, min aman, eiho houin aseina hi chu. Ni thum le jan thum a gatham a, galjona ni thum jouva atoh ding chu aseina hi chu. Amahon lhagao thu a helou va, tahsa thu a gel uva na, atha lou hu chu kati. Athupi dan chu hiche chu na. Ahile, hichea chun, Rome General Titus in asuhmang ta chu, AD 70 a. Jesu Christa hi, leiset a chu kum 33 leng chu na. Kum 33 a athi ahile, AD 70 ahile, kum 30 jouva, Jesu Christa jouva, kum 30 vel a hi, 40 vel a hi, hiche temple chu kisumang kit ta chu. Ahile tua hi Israel gam a hi temple hi asah got nauva amun lai tah hi, thempu ho kalbi chu a chu alaidoh uva meikong lei lei in aban sal thei pouve ti chu. Pathen aphal talou pi temple leiset a temple hi na. Pakai Jesu hung ta chu. Pakai Jesu na target hi nang le kei a temple sah ding hi chu. Temple hi iti kisa am tile veranda um ve ta. Veranda um ding, muntheng um ding, muntheng chungnung um ding. Na tahsa um ding, na lungthim um ding, lhagao um ding, thum thotho. Na. Pathen program chu Jesu leiset a hung hi, nang le kei ibonchauva, itahsa uva temple sahdoh dinga hung hi. Tuna hi, nanga temple chu kisadoh hita. Kikhu lou te ti hi, a last a kasei nom ahin na. Pathen program ho hi kidang hi chu. Tua hi leiset a temple ho hi imacha hitalou pi chu. Pathen aman talou, Pathen cheng talou pi temple a nahuhna jong Pathen cheng talou. Lai a cheng ta. Hia hi, eiho hin. I mission uva jong Pathen cheng talou pi a. Houin a jong cheng talou eiho in la, mission le houin a cheng ham ta thupi tah tah ibol u na. Eiho kisem thah ding chu, Pathen tung. Pathen mission Jesu Christa leiset a hung hi, eiho mihem a temple sahdoh dinga hung ahi. Hiche hetthem uva le kafi, adang se Pathen kibol tante na. Tunin Pathen ngansi taute kati. Thil jouse Kuki Zo chaten Pathen ngansi taute na. Tunin, kipa umin, seikhel seival a mai le Pathen eingaidam uvin tin. Kaseisa hin, thusei theilou ho hin, thusei a le ipuna jongle hung over jina. Ikihetthem diu ahin na. Kagot kha jong um mai jongle, nei ngaidam uvin lang. Akisei chai ta chu iti jong kilo ri tam na. La ro ji lam talou a, nei ngaidam diu ma hi mai in tin na. Ti chu hin tin, adih dih sei ding, Pathen thu hi, ahoi hoi na hilou ding, society va kei dei dan chu. Adih chat jang kei kei a che ding na. Evangelist teni khu, Pu PS jong hi jong ho van ho u chu, eihon kihou ngam lou va na. Pathen thu a chu hou di ma hi chu la. Doctor Seiboi jong na, cheu di hi. Kicha ding Pathen thu a na. Pastor jong kicha ngai lou pi na. Ama ken thusei kathep lou a hi, kaneh kha a na. Nom e, nom a nom e. Asei da jeng hu te na. Ahin, ipi jongle, Pathen in nikho khat le mi jouse ihetthem sah diu chu itaonau ahin na. Angaito ji le nikho le pah banga kapah sah ding nahiuve ti chu. Pahcha tobanga pah dinga Pathen namlhen hiu chu na. Aloupi dan dan hi hanu. Hiche mu louva thi ding vang chu Pathen nei thisah hih ven kati chu kei taona hi na. Na thutep hi nei musah lou phot phot le. Hiche masanga nei thisah le, kahunga le, ikibol ding ahi kati na. Atah tah a kasei na. Kei taona chu hi jeng chu na. Pathen, Kuki Zo chate, pah banga nei pahsah diu chu la kahe tan. Mu louva nei thisah phat phat le, kahung phat le, ikibol ding ahi khat ni kati. Hiche mu dingin ibonchauvin tunin tao hite kati na. Tunin GMF dai ding jong tao hitin, jing nikho program ding ho jouse jong tao hitin. Ilamkai ho jouse, langa tou ho, ilamkai ho jouse hi, kim dep dep ma tou chu lungmon um chu la na. Hilang hi hong hong bet but le langa ho jong nom nasah diu vang. Tena kim dep dep ma mu hi. Pu PS jong hi kah la hung ji ha ka oi mo nu. Tam mo le hung hung ngai chu na. Lungmon um chu ma um. Ale, Pastor ho na, doctor ho loi um uva ahile, isei khel mo le in hil thei u tile, kimo lungmo, kimo han chu va thusei ho jong hi. Va thu kisei hi, themkhat sei beng kate. Sei da tang kate. Phat na jing ta e na. Kipa thu sei te taona nei u tin, kipa thu sei u tin na. Hichu, phat chainau hi, Pastor Thangdeo in phat ei chaipi tauvin te na. Tao tao te. La sempan. Mit phat kah louva tahsan ding kum sotpi kana hol lai tin. Ka nampiu Pathen nangma in keiho joh nei ngau ahitan. Tun dinga nangman, tung dinga nakigot nahi. Atahsan ho jal in nang nasuchom jin. Alungtah nalai ho jeh in Pathen ngailutna a ka nam u akitun jou lou ding jeh in, kingailutna apun a, pah banga nampi ka pah khom theina ding uvin, ka lon khom theina dinga nang nei ngah jing uve ti ka mu uvin, na min theng ka thangvah jo uve. Henge Pa, tuni nikhon jong mol banga sanga kiletsah ho hin son kun in lang, dam banga kingaisea a, suhna ding helou ho jong, beidong ho jong nangin lungmon lhamonna lhagao hin pe in lang. Koima mi toh sa toh kitoh louva, ama lunggel bouva che ho, akon jouse nei jit jang peh kit uvin lang. Aphon lai jong nei suhnam peh diuvin, ka nampi diuvin ka hung taokhom uve. Tuni na lhachapa lamkaina taokhomna kan neinau, mihing ka hiuvin, alhinglel um jong nang nei suhbulhit peh uvin. Henge Pakai, na thu toh kitoh louva ka bol khah u, ka seidoh khah u nang nei ngaidam uvin. Ahin hilai muna nangma in na kitepna bangin, hilai muna na bol chan u keiman ka choisang ding ahi na tin, na min theng ka thangvah uve. Ka taonu nei belap peh uvin, ka mitlhiu nei kholpeh uvin, ka nampi diuva gapha nei sopeh kit ding uvin jong, tuni nikho apat apat ajou chan geiya ka taona ho jouse nangin aphatsa a, van gotwi thenga nei chapnau bang uvin, nei donbut kit ding uvin, hicheng jouse a dinga chun ei ngailu pen u ka Pau, hingjing hatchungnung Jesu minin ka hung tao uve. Amen.